passe, ils vont venir vers moi car alors nous aurons la même taille. Je fais ça pour vous montrer comme ils sont lâches, pas pour les taquiner, mais aussi pour faire monter mon taux d'adrénaline. Dès que vous leur tournez le dos, ils vous attaquent. Dès que vous les regardez dans les yeux, ils ont peur de vous. Si vous courez, vous êtes une proie. Si vous vous retournez, ils ont peur et s'arrêtent. Ah, ils en ont assez, ils ont trop peur de moi.